Sisimiuni aalisartut saarullinnik aalisaqqilerput. Aalisartullu taperserneqarluarsimasutut misigigamik umiarsualivimmi akerliussutsimik takutitsilluni assersuinissaagaluaq taamaatiinnarpaat. Sisimiuni aalisartut ippassaq ataatsimiinnerminni aalajangerput aalisarnertik ingerlateqqinniarlugu tassa ullumikkuminngaanniit. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Sisimiuni tunitsiveqarniarneq aaqqiivigineqanngikkaluartoq aalisartut saarullinniarnertik nangeqqiinnarpaat. Umiarsualivimmi uani mattussiniarunnaarlutik nalunaaruteqarput. Akerliussutsimik takutitsereernerup kingorna aalisarnermut ataatsimiititaliamit taperserneqarsimaneq isumallualersitsimmat. Aammali tunitsivissamik allamik ammaanissaq siunertaralugu namminersortumut isumaqatiginninniarnerit ingerlanneqaleruttormata aalisarneq aallarteqqittoq SAPP tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Isumaqarpugut qulakkeerneqartoq aappaagu, taamatut aalisarnerup pitsaanerpaaffiani sukumiisumik saarullinnik tunisassiorneq maani Sisimiuni ingerlanneqalerumaartoq. Taanna qularinngilarput, aalisartut isumaqarfigigaat siunissami qaamanerusoq periarfissaq takkukkiartuaalersoq massakkut. Aasap ilisarnaatigilluartagaasa ilagaat nunanut allanut angalaneq. Angalanermili ajoqusernissamut sillimasernissaq angalasunit assigiinngitsunik isumaqarfigineqarpoq. Aallarluinnalerput angalanermulli sillimmasarsimanerlutik. Siornatigut angalaaraangatta, feriaraangatta atorfissaqartutut ajorsimagatsigu taamaattumik eqqarsarpunga ajunngilaq. Misilinniartigut immaqa ajortoqarnavianngilaq aasiit. Qangali pingaartitaavara sillimmateqarnissaq. Taakkua bilitsisiffik oqaaseqanngimmat eqqarsaatigalugu immaqaana ilaasimasoq. Aajuna skibsbilletsia sinaqarpoq. Angalatitsivimmiut angalasussarpassuit sullittarpaat. Pingaartittarparput ilisimatissallugit angalasussat forsikringilernissaat. Angalasup nammineq taanna aalajangertarpaa pisiarissanerlugu. Sillimmasarsimagaannili. Angalanerup nalaani qanoq pisoqassagaluarpat, arlaatigut nappaalasoqariataarluni, niuertuussagaluaruni imaluunniit arlaatigut ajuvissumik pisoqarluni ajunaartoqassagaluarpat, illersuutaasussaq forsikringi. Danmarkimiitilluni pinartumik ajoqusertilluni akeqanngitsumik suliaritittoqarsinnaavoq. Pinartuunngippalli nammineq akilerneqassalluni. Angalanermi sillimmasarsimanissaq peqqinnissaqarfimmiit innersuussutigineqarpoq. Europami akit, nunani allanilu akit. Sillimmasarsimanerlu angalasumut iluaqutaasinnaavoq. Ukiut tallimanngulerput matuma siorna oorujussuarama feriarluta. Taava nakorsaatit assigiinngitsut Parisimi atortukka, taavalu creme assigiinngitsut utertippakka aningaasartai. Uppernarsaatit taakku atorlugit. Isummalli assigiinngillat. Kisimi immaqa pingaarnerpaaq nunani allanut angalassagaluaruma Europamut pingaaruteqarsinnaassaaq. Arlaannik pisoqassappat soorunami uanga sillimmaserusuttarpunga soorlu uteriataassummik imaluunniit arlaatigut niuiassaguma imaluunniit arlaatigulluunniit susoqariataassappat. Angalanissamut sillimmasernissaq pillugu nittartakkami peqqik.gl-imi paasiniaasoqarsinnaavoq. Folketingimut ilaasortaatitatta ataatsimiititaliani ilaasortaaffigisassaattut ullumi saqqummiunneqarput. Aleqa Hammond, Kalaallit Nunaannut tunngassuteqartunut ataatsimiititaliami siulittaasup tulliatut inissippoq. Aaja Chemnitz Larsenilu ilaasortanngorluni. Qinigaatitagut aamma illersornissamut ataatsimiititaliami inatsisinullu atuutsitsinermut ataatsimiititaliami ilaasortanngorput. Aleqa Hammond ilaasortaaffigilikkami saniatigut nunanut allanut ataatsimiititaliami Nordisk Rådimilu ilaasortanngorpoq. Unnuap qeqqartinnagu 1,5 milliard eurot akilertussaagaluarpaat. Grækenlandilli naafferartumik akilersugassani akilernavianngikkai aningaasaqarnermut naalakkersuisuat ilisimatitsivoq. Grækenlandimilu illuatungiliuttut ernumapput. Είμαστε στα πρόθυρα της χειροκοπίας. Akiliisinnaajunnaaliivippugut, aningaaseriviit matoqqapput, aningaasaqarnerpullu unittooqqalluni. Inuit nalorninartorsiorput, aamma siunissaat nalorninartorsiorpoq. Αβέβαιο. Το ερώτημα είναι ξεκάθαρο και η Ελλάδα εργάζεται κάθε στιγμή. Grækenlandimut atukkiisimasut ilaatigut Den Internationale Valutafondip atukkeeqqissagunik Grækenlandimi annertuumik aaqqissuusseqqittoqassasoq piumasaraat. Soorlu nioqqutissanut akitsuutit qaffanneqassasut, soraarnerussutisiaqalersinnaanissamullu ukiut qaffanneqassasut. Atukkeeqqinnissamut piumasaqaatit akuerineqassanersut Grækenlandimi innuttaasut sapaatiuppat taasissutigissavaat. Ευχαριστούμε, κύριε Πετράκο. Ευχαριστούμε, κύριε. Inuusuttunut nipilersornermik erinarsornermillu pikkorissartitsineq Nipitu sapaatip akunnerata tulliani Qaqortumi aallartissaaq. Inuusuttullu 12-iit 25-nik ukiullit pikkorissartinneqarnissaannut piareersartoqaleruttorpoq. Nipilersornermik pikkorissarneqarusuppit? Immaqa Lassitulli pikkoritsigilersinnaavutit. Keyboardisimassaaq. Piorsarsimassutsikkut inuusuttunut peqatigiiffik PIP nipilersuutinik akeqanngitsumik Danmarks Radiomit tunissutisiani Auna. Atorluassammagit aaqqissuisut nuannaarutigaat. Nuannaaqaagut DR-imit nipilersuutinik tunisinnikuugatta. Pikkorissaajartorlutik tikittussat inuit 13-iupput. Wow! Kusanaq. Taakkulu inisseqartinneqartussaassallutik. Soorunami Kommune Kujalleq sinnerlugu ammaffigisorujussuarput ingerlaannartaa misissuilluta sumi ineqarsinnaanersoq. Skolehjemmi piffissami tassani ineqartussaanngeriarmat skolehjemmimi najugaqarnissaa igaffillugu. Tamaasa, tamaviaat atorneqarsinnaanngorluni imaanngilaq inissinneqarpoq. Inuusuttunut pilerinarluinnarpoq. Tusaamasat ilaassapput Simon Lynge, Aviaja Lumholt, Nivi Nielsen, Pilutannguaq Løvstrøm Hammeken aamma Jonas Nielsen. Aamma musikkonservatoriuminngaanniit ilinniartut tallimaapput. Soorunami taamaannersaartoq. Nipilersornermik erinarsornermillu pikkorissarfissaqartariaqarpoq. Atuarfik ineqannginnerani ammasiitigigaluarparput taakaniittarnissaa. Kisianni nammineq isumaqatigiissiorsimapput Campus Kujalleq suleqatigalugu Campus Kujallermiiniarlutik. Taava saniatigut kommuniminngaanniit aamma tunivarput klubbimi nipiliutit assigiinngitsut atorsinnaasut aamma klubbimi aamma taakku ammaffigiumaarpai. Suli peqataasussanut inissaqarpoq. Inuusuttunut pilerinaqaaqaa suli aamma. Inuusuttunut aamma periarfissatsialaarujussuugami taanna ila susassaqartitsillunilu pinaveersaartitsillunilu soorlu aamma inissisimagami. Qaqugu taamaattoqaqqissava torrak. Tallimanngorpat Qaqortumi Brugsenip silataani marlunniit tallimat tungaanut peqataarusuttut allatsissinnaapput. Qanorooq naatinnagu aqagumut silamik ilimasaarut takuteqqaalaassavarput. Qaanaami seqinnarissaaq ullulli ingerlanerani putsilersinnaassassalluni arfineq-marluk tikillugit kiassaaq. Nunatta kitaata sinnerani nuiassaaq sumiiffinilu arlalinni putsertassalluni. Avannaani siallilertassaaq Sisimiulli Qeqertarsuullu akornanni ullup ingerlanerani seqinnilertarsinnaassalluni 12 16-illu akornanni kiassaaq. Kujataani seqinnarissaaq 10 18-illu akornanni kiassalluni. Tunumi seqinnissaaq arfineq-pingasut 13-illu akornanni kiassalluni. Ullumi nutaarsiassaatigut tamakkuupput, aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.